dindar maiyafuain biya goríbolla báiyain ókkolore mocora dilam. Dindar maiyafuain biya no goró de óile, toi hoilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. رواه مسلم. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam izzotalla ek dindar nekkar bái boin ókkolor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíbolla, iman amolot dol rakíbolla dua gorír. Allah añára beggúnore iman amolot dol loiyóre tákiyóre nizor hayatore harait faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Adiya, aziyattún 3-4 din age onorar samne hás goríyóre dindar maiyafuain biya goríbolla báiyain ókkolore mocora dilam. Dindar maiyafuain biya no goró de óile, toi hoilla hoilla musibot ókkol aiccé de, aiyér de, onorare yián boyan dilam. Mesal loiyóre dilam. Aziya onorar samne dindar maiyafuain haré hoó de, dindar maiyafuaindor sefat ki? Maiyafua íba dindar, nekkar, yián añára keéngorí buzít faijjum? Hé mutallek zaiyóre onorar samne dindar maiyafuaindor sefat ókkol boyan gorír. Buhári Córif, Muslim Córifor máze hádis aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, تنكح المرأة لأربع, manúic ókkole sairgán ciz saiyóre ki goré, boyan neká goré. Mal saiyóre goré, yáto uoror hándan saiyóre goré, yáto cúndor saiyóre goré, yáto din saiyóre goré. Ar kessúye sairówan saiyóre goré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam faisala diyé de, añár rai óilde din saiyóre goró. Yián óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor faisala. Din saiyóre goró de óile tuáñr neká yiánor máze borkot óibo. En hoiyóre nobiye dua goijjé. تربت يداك. Ehón hotá aiyér de, mal saiyóre neká goillé ki nuksan ó de? Bana uoror hándan sai biya goillé ki nuksan ó de? Sirif cúndor sai biya goillé ki nuksan ó de? Onorare foila cúrut yián boyan di. Ibnu Majah madde, Dowra Córifor aham hádisor kitab Ibnu Majah madde Sani madde aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, من نكح امرأة نظرا إلى مالها لا يموت إلا فقرا. Hoó de honó uggúa maincé uggúa maiyafua biya goijjé de íbar mal saiyóre. Hoó de manúic íba no moribó, mogor duniyattún íba fókir óiyoré moribó, gorib óiyoré moribó, goribor obostát no moribó hoó de. Hoó de kiyá? Tuáñgor banoiya, gorib banoiya, iín óilde Allah. Títe Allar uore etekad biccác no rakíyoré, maiyafuar mal saiyóre biya goijjé de tuáñgor óibolla. Ibá tuáñgor maiyafua, ibáre biya goillé añí tuáñgor ói faijjum, en hoi biya goijjé de. Toi kintu tuáñgor banaiyar de, no banaiya óilde Allah. وتعز من تشاء وتذل من تشاء, izzot doiya, beizzoti goróiya Allah. Tuáñgor banaiya, gorib banaiya Allah. Íbar etekad héçe nái. Mal saáiyore biya goijjé de, hala óile ók maiyafua. Othoba ene hotá baf ma dindar noóileyo noók, maiyafua dindar noóileyo noók, mal saáiyore goijjé de, íte fucáwala bonibolla. Allah hoódde aññí toré fucáwala boni duniyaittú zaito nodiyúm, toré aññí fókir banaiyóre duniyaittú loi zaiyúm. لا يموت إلا فقرا. Tóile yián óilde mal saáiyore biya goróyar illot, wojá. Fókir óiyore moribó. Añár sukór dehá, añárar uggúa fuañijja moloi sáb. Mal saáiyore ki goijjé? Biya goijjé. Maiyafuar mazé kessú asé de ín dekíyore ki goijjé? Biya goijjé. Fore zaiyore maiyafuar bafor mazé kessú morotfuare thiañ foicá diyé. Fore zaiyore thiañ ín loiyore íba 500 háni zaga kinníl. Lasor mazé zaga táke ín beggún félaiyore ela horó diya foijjé, Bangladecót diya foijjé, zaga tágiyoi. Yáre ehón kemor mazé góliyore ki hár? Nomatuwa kemor mazé góliyore ehón sórkaror racón hár diri. Endilla ala házul kiyas bicí bicí alem, mastor, awam manúic ókkol decór mazé gañrí loiyóre, zaga loiyóre, duan loiyóre, éilla gorí biyá goijjé, kintu beggún decót táigiyoi, Allaye eddine ma fokir banai felaiyé. Otfai ene hotá, ítallá añára bana mal saiyóre biyá nogoijjóm, ín fana ói zabogói. Sáñte sáñte mal saiyóre goillé maiyafua híba fucála maincór zórfa óibo hísafe tuáñre edde tuáñr maa bóinaindóre gulam banaiyóre rakíbo. Hotá hoibó de gulamoré hoófan edde bandiré hoófan gorí hoibó tuáñr maa baforé. Éilla bicí wakiya ól añárar sámne asé. Aññí bolod kinní de yián hoiyé de éilla wakiya ól asé. Zamairé hoiyé de ki, aññí toré bolod kinní de, eto lak thiañ diyóre. Bec nomatic. Otfai ene hotá. Allah